Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu Mog bái namor Mog terrorist ókkolore kuri mara hán maijjé de, inor babote kessú hóbor bái inol kúci laibo. Ar dusára hotá óilde, uggúa añárar Bormar decóitta morotfua Thailandor uggúa maiyafuare ítarar góror mazé góliyóre Romzan Córifor mazé ki ki goijjé hoódde, hás gorí dóriyóre hoité corom lar fán óiye. Ar dusára hóbor óilde, tesára, Bangladec Rohingya refugee camp or mazé gorib gonda Rohingya koumore duniyar torfóttu modot goijjé de thiañ, gorib gonda Rohingya ókkole idgá hosur kinibólla bóliyóre, endilla thiañ inore duniyar torfóttu modot goijjé de dhoilla, abar head mazi ne side mazi ókkol hoódde ya, ítara thiañgín hári loi baade, ítarare diyé de ho thiañ abar. Inor babote kessú hóbor zanaiyum onorare, hár uggúa Rohingya koumottu fúnon sa. Aijja tarík óilde 11 tarík March 2026, aijja din óilde buidbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Rohingya koumor zibá niki freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé, ibár torfóttu endilla 15 minitor uore uore uggúa video nelaiyé, ze video mazé tin kisimor dahá giyé, ek kisimor óilde Mog bagi ókkolore kuri mara fán maijjé de, yar baade arek kisimor mazé Rohingya zubanor mazé kessú, zibá niki janab muhtarom Ustad Khaled sáb asé, tañr torfóttu, ar kessú Bormi zubanor mazé íbar torfóttu speech diyé de dahá giyé. Te háir íbar torfóttu ítara zibá niki uggúa video nelaiyé de asé, íbar mazé Mog bagi ókkolore kuri mara fán ek trak maijjé de, inde bekkúne deikkó. Toi Ustad Khaled sábor torfóttu kessú hotá hoiyé de, inore onorar muntu añí hokkán hotá tuli dórir. Toi íbar torfóttu hoiyé de, ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara mozlum Rohingya koumore Arkanor mazé berahámotir sáñte zaga maza mazé beca beci maijjé. Bolke mesal diyóre hoiyé íbar torfóttu ziyán niki Busidongor Foyasiri hoóde fara asé, yíanor mazé 600-or uore mozlum Rohingya koumore mari, kotole am gorí e mozlum Rohingya koumor háddire thal banai raikké de endilla zalim ókkol. Ín baade yó Rohingya koumore drone ókkol loiyóre ítara hamla goijjíl de asé goto bosór, onora ínor babote íbar torfóttu hoiyé de asé. Yar baade e mozlum Rohingya koumor añárar ziín niki maa ókkol bóinain ókkolore Arkanor zaga zaga mazé Mog bagi Mog terrorist ókkole burai goijjé de, rape goijjé de, ínor babote hoiyé. Étolla bóliyóre ziín niki añárar Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé hoóde, e Mog bagi namor Mog terrorist ókkol ítara goto haliya foóru uwariya, mani Marcor 8 taríkor din, endilla trak bóri ek trak aiyédde thaimor mazé añárar hoóde ziín niki hoóde special force ókkol asé de asé Arkanor, ARSA-r ziín niki asé ere buijjó né, ítarar torfóttu hoóde mariyóre hoóde Mog bagi ókkolore hoóde jahannamot foóñsai di, ar beca beci sai saman ókkol faiyé en hoiyóre, tuáñra kúci mano en hoiyóre tañr torfóttu hoiyé de motafe, Romzan Córifor mazé Rohingya koumore dahá giyé. Te e mamala ziyán niki óilde yián already onora hoi faro de hotá, Marcor 8 taríkor din endilla binna sar hátottú dóra dóriyóre 10 baza foijjonto ítara maramari ókkol zaga yiánor mazé video dikko de amar soillé hoiyé. Te yián already hon zaga toçó hoi faro, ziyán niki Mongdur uttore Uilatong hoiyóre fara asé de asé, yiánor mazé Mog bagi namor Mog terrorist ókkole fura ek trak hátiyar ókkol loiyóre ítara Mog bagi ókkole ítar ARSA-re maitto zadde, ére ARSA-r torfóttu hoi fari baade, e zargat mazé tare jahannamot already foóñsai diyé. Toi ar ínor babote already onora aró bout kessú zainno de asé, hodún Mog bagire jahannamot foóñsai diyé de, ar hodúnor gali goijjé de, ére zolozinta video mazé yó deikkó onora ziín jahannamot foóñsaiye. Te háir ítara ziín niki sai saman ókkol faiyé de asé, ínor mazé dahá giyé de ziín niki AK-47 asé de asé, ínor furafuri serious be fura rifle óite baade endilla machine gun óite, PKM zibá asé, yar baade endilla aró dhoilla bodhoilla sai saman ókkol beca beci asé ére, baade SMG óite, MA3 óite, baade military helmet óite, yar baade endilla pistol, yar baade endilla beca beci hátiyar, mani gulir gula ókkol, yar baade mine bomb, yar baade drone dua, mani Ustad Khaled sábe dóriyóre daháiye de, ére dahá giyé. Te háir Allaye Rohingya koumor ziín niki freedom fighter ókkol asé de asé, ítarare yaki kamiyab gorér, aró mumikatu beci beci kamiyab goríbolla, Rohingya koume Romzan Córifor mazé yiántu ahéri zibá niki Cóbe Kodor, buijjó né, Cóbe Kodor raitor mazé dua goríba de, onora endilla thaimor mazé Rohingya koumore ítaralla dua goríbolla dorhas gorédde dahá zar. Kiyólla hoódde hoilé, tarár kamiyabi ódde hoódde hoilé fura Rohingya koumor kamiyabi, tarálla nuksan ódde hoilé fura Rohingya koumor nuksan. Kiyólla Rohingya koumore mari hoiya asé de, bisi hoiya asé de, gurai hoiya asé de, e Rohingya koumor azadilla buliyóre nizor jan diyóre mehénot gorí honikka nai. Duniyar mazé drama goróiya beci dekír añára, Rohingya koumolla ham gorír hoi hoi dece bidece dhok mari mari, dhok hái háiyore, yar baade ar kessú hátiyar dóri ar nam mazé dó Bangladecor zaga baza mazé, murar zaga baza mazé duri duri foto mari mari social media mazé tulé de dekór. Lekin ARSA hoódde íba ar dhoilla, ARSA hoódde de íba uththíl de yá, dóro aziya foijjonto ducmon ókkol loiyóre lagatar mukabela gorát asé. Yar baade aró endilla beca beca ARSAr freedom fighter ókkol Allar rastar mazé Rohingya koumor azadilla bóliyóre kurban óiye de asé. Te hétolla bóli Rohingya koum hoódde ARSA hoódde íba loiyóre oinno party loiyóre beca beci forok. Te Rohingya koum to hámica tarálla bóliyóre dua gorón sa. Te dua baade yó soódde hoilé aró bout kessú gorí faró Rohingya koume tarálla bóliyóre dóri dóriyóre honó fua no forer. Ín Rohingya koume social media mazé ziín hoódde asé, ín onoráre aññí hoóidde. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde Bangladec Rohingya refugee camp or mazé ziín niki héd mazé, said mazé, dhoilla boilla mazé hudún tuli diya hoódde asé yá, itará Rohingya koumor hún fiyedde iínor babote kessú hóbor. Endilla goto haliya foórut hokkán hóbor eçé añáre personal diyé kessú Rohingya ókkolor torfóttu. Endilla Bangladec Rohingya refugee camp or mazé ziyán niki Camp 9, Block G31 hoiyóre asé de asé. Yíanor mazé endilla Turkir torfóttu mozlum Rohingya koumor fottí eggúa family re 6000, 6000 Bangladecor thiañ modot goijjé gorib gonda Rohingya ókkole. Táke tará ziín niki gorib gonda de hísafe tarár guragara masum bacca fuain ziín niki asé de asé, ítara muúntu Id aidde, Idor mazé ítaralla endilla hosuor, centar mentar za kessú fare, buijjó niya? Ín kiniyóre guragara mozlum Rohingya koumor fuain ókkol ziín niki asé de asé, ítarar mugor mazé kúci aníbolla bóliyóre, buijjó né? Te endilla Turkir torfóttu endilla 6000 thiañ dóre mozlum Rohingya koumore endilla thiañ modot goríleyó, e zaga ínor mazé ziín niki héd mazé né said mazé ki ki mazé hoódde asé yá bolokor mazé ókkol, zar nam óilde Imran bóle, buijjó né? E Imran hoódde ítar torfóttu ziín niki 6000 thiañ dóre Rohingya koumore Idgah waniyan kinibólla thiañ modot goijjé de asé, ínore fottí family ttu thiañ ín bekkún age loi félaiyé, 6000 thiañ dóre ín loi félai baade abbar 4000 thiañ dóre ítara nize rakíyore sirif 2000 thiañ dóre mozlum Rohingya koum ínore diyé hoódde endilla zana giyé wapes. Buijjó niya? Yar baade éçe bolok zibá niki asé de asé, íbar mazé 50 hañsé hañsé endilla family ókkol táke. Yáni 50 family re Turkir torfóttu modot goijjé de 6000 thiañ dóre ziín niki hoóidde asé, 6000 thiañ ínore hári loiyóre sirif 2000 thiañ dóre diyé de ítara. Buijjó niya? Te e mozlum Rohingya koum ziín niki asé de asé, aijja ítara beca beci ocánti perecanir mazé already zindigi guzaijjé Arkanor mazé. Te ehón refugee camp or mazé beci ocánti perecanir mazé ítara sirif UNHCR or torfóttu ziín niki matá gona hoggúa hórati thiañ dedde asé, ín loiyóre honó boitta zindigi guzaredde. Te ar Bangladec Rohingya refugee camp or mazé beca beci Rohingya koum asé, ze taráttu oinno decóttu théla no aiyédde, mani fuziyan nai de, gana guccí nai de. Te endilla mozlum Rohingya koum ítarattu hondilla ocántir, goribor zindigi guzara foredde éçe. Te duniyar torfóttu tura tura tarár guragara masum bacca ókkole Idor thaimor mazé hosuor finibólla bóli thiañ foicá diyé de éçe, waniyan háibolla semai mamai za kessú goríbo goró fena. Te aijja ínore hári loi félon hoódde hoilé ín beci nainsafi óiye tarár loiyóre, buijjó né? Étolla bóliyóre Rohingya koumorttú yíanore investigation gorón sa. Te sóbe enol Turkir torfóttu endilla 50 family re 3 lak thiañ diyé de eriya, mani matá gona, mani ek family re zodi 6000 thiañ dóre diyé de hoódde hoilé. Buijjó niya, entu mani total 3 lak thiañ diyé, 3 lak thiañ ttu ítara bolokor mazé hoódde te 2 lak thiañ loi félaiyé. 2 lak thiañ ítar zulat golai baade 1 lak thiañ 50 mozlum Rohingya koumore 2000 thiañ dóri diyé. 2000 thiañ dóri faibo ki Bangladecor mazé? Buijjó niya, 2000 thiañ dóri ehóno thaim faki. Te hás gorí étolla bóliyóre iínor babote Rohingya koume investigation goríyore iínor zulattu dó bair goríyore ege thiañ ín nelaiyóre zar hók taré foóñsai do. Te hás goríyore sirif Bangladec Rohingya refugee camp or mazé héd mazé, said mazé, bolokor mazé, dhoilla borilla mazé ziín niki ókkol asé de asé, iín beca beci zalem ókkol, iín beca beci óiya no óiya bahan ókkol loi loiyóre Rohingya koumottú thiañ foicá usul goró hoódde, hún fiye hoódde, dahá fúna zar. Te Rohingya koume ekkán sodor ine waz fora dile ítarare thiañ diyóre amming luwa, ítarattú giya gora fore, ejazot luwa fore. Hono uggúa, mani ze hono kisímor bahana loiyóre, zeén niki Bormar mazé Mog Bormare óiya no óiya bahana di diyóre Rohingya koumottú mani honokkán goríbar cót ejazot luwa fore de asé. Ítara yó endilla tora aró bec bec goríyore goró hoódde fúna zar. Étolla bóliyóre iínor uore Rohingya koumottú action loó sa, especially Bangladec Rohingya refugee camp or mazé Rohingya koumor torfóttu ziín niki bút diyóre zimmadar timmadar tuillé hoódde asé. Hás goríyore iín tuáñrattú iínor uore action loó sa. Te endilla zodi zalem ókkol, hún fiye ókkol ziín niki asé, endilla asé den hoódde hoilé, iínore ítara hamottú félai diyóre, sóiyi zetará niki e mozlum Rohingya koumore mani sóiyi gorí rakí fare de, Rohingya koumor hún no fiyé de, endilla maincóre hamot rakón sa. Te hás gorí Bangladec Rohingya refugee camp mazé endilla, hén mazé, sair mazé, dhoilla borilla mazé ókkol ziín niki asé. Ar itarar bútore aksoriyot yaba biyari, nica biyari, gaza biyari, baade gunda ókkol ziín niki asé de asé. Itara loi yó itara beca beci bála connection ókkol asé hoódde fúna giyé. Te iínor dhomki ókkol di diyóre Rohingya koumore dhoilla borilla iíne zai zulum gorér hoódde fúna zar. Hás gorí tálla buli yóre maincé hoódde iín onoráre añí fúnai de, te iín hoddúr sóiyi hoddúr golti, onorá zetará éçe asó ítara iínore bála gorí investigation gorí só. Ar zetará niki hóbor yián fúnodde asé ítara waki zodi iín sóiyi ódden hoilé comment or mazé onorá juab do. Te lastor hóbor ziyán asé, yián óilde onorá foto mazé dekódde, ite óilde añárar uggúa Bormar dicitta morotfua musolman, itar nam óilde Yusuf, boic óilde 33 bosór. Buijjó niya? Toi ite endilla Thailand or mazé uggúa maiyafuar góror mazé góli baade ekkán suri loiyóre maiyafua zibá asé de asé, íbare burai goijjé hoódde zana giyé, burai goijjé hoilé dóri honó fua no forer, onorá buzór. Thailand or mazé zaga ziyán asé, yián óilde Chiang Mai hoiyóre ziyán niki asé, March or 9 tarikor din aijja 6 baze, maiyafua óilde 14 bosóijja. Te 14 bosóijja maiyafua íbare burai gorí baade maiyafua íbar torfóttu fulicor hañsé zaiyóre report goijjé. Yáni folana uggúa morotfua, morotfua íte añáre folana din eto baze burai goijjé en hoiyóre. Yar baade fulicor torfóttu sáñte sáñte maiyafua íbare burai goijjé de gór yíanor mazé CCTV accíl. CCTV mazé zaiyóre sek gorí saiyé de morotfua zibá asé de asé íba óiye. Yar baade fulicor torfóttu, mani morotfua zibá asé de asé ítare tahakikat gorí baade tuaiyóre raitor 9 baze ítare giraftar goijjé hoódde endilla zana giyé. Ar morotfua zibá asé íte maiyafua íbare burai gorí baade ekkán háli góror mazé zai baade lukaiyóre accíl de eriya, buzí faijjó né, maiyafua íbar góror dhake hoddúr zai baade. Taháir mani fulicor torfóttu ze thaimor mazé morotfua ítare dóitto giyé de asé, e thaimor mazé íte fulic loiyóre maramari dil bóle, endilla ekkán suri loiyóre. Buijjó niya? Taháir fulicor torfóttu no dode ítar loiyóre dode mani azabazi dhoilla borilla gorár mazé morotfua ítar sugór mazé mani kualor mazé endilla hañsar mazé ekka ekka surir ak takó mani baijjé de lo aiccé de endilla dahá giyé. Taháir zenebok e morotfua zibá asé de asé, íte mani endilla Thailand or mazé ham horos goríyore táke de endilla morotfua. Ar morotfua íte maiyafua zibáre niki burai goijjé hoódde asé, maiyafua íbare beci deri foijjonto follow gorédde, mani maiyafua íbare saá de, buijjó niya? Mani maiyafua íbare no dekíle íte mani táki no fare, baade nitti fitti maiyafua íbar babote íte báfat táke, mani sinta gorát táke, ze honó thaimor mazé maincé hoódde, "Jina marna dushwar ho gaya" ne ki ki hoódde, hálot endilla mikká hollaiya. Toi íte nitti fitti maiyafua íbar báfa báfe báfe te ar ahéri mazé, asir mazé zai maiyafua íbar góror mazé zai maiyafua íbare íte burai goijjé en hoódde eriya, buijjó né? Taháir fulicor torfóttu no ítare dóri baade loi giyé goi, loi zai baade fulicor torfóttu ítar uore Thailand or hókumotor torfóttu endilla tin sair kisimor ítar uore kanuni karwai goríbo hoódde endilla zana giyé. Ek lombor mazé rep goijjé de, maiyafuaindóre zulum goijjé de, yiánor kes. Dui lombor mazé endilla hátiyar loiyóre hámla goijjé de, mani suri turi loiyóre yián. Tesara óilde endilla, maincór góror mazé, gair kanuni góli baade góille de yián, buijjó né? Címa thela hoóde eri, címa thela kes eri. Baade cóta sair lombor ziyán asé yián óilde endilla hóraf erada loiyóre maincór góror mazé hát diyé de yiánolla buliyóre. Buijjó né? Íte beci deri foijjonto hoódde maiyafua íbar góror mazé zaiyóre, nizamor nizamor mazé zaiyóre maiyafua íbare hát dógoi de, besara fool ói giyé de, mojnun ói giyé de, maiyafua íbare no dekíle tái no fare de. Te endilla no dekí honó uggúa maiyafuare tuñí muhábbot goró, fosón goró, íba ze kom ze zat óbo goi, íbare zaiyóre burai goríba goi endilla no. Ar maiyafua 14 bosóijja maiyafua buli hoóre íba mani balek nabalek endilla, ar adá balek adá nabalek endilla mikká. Fosón lager, sóiyi kanuni, sóiyi motabek íbare zaiyóre biya goríbolla kucíc gorí fare to. Buijjó niya? En no dekí Romzan Córifor mazé, nam tam de Yusuf, musolman. Buijjó né? Ki kom hon zat de honó dóri no hoó, Bormar decítta citizen en hoiyé. Bormar decítta kom en hoiyé. Buijjó né? Bormar decítta musolman en de íte. Te háir, ziyán zen goijjé en bazibo diri, buzí faijjó niya? Te leke ziyán Allar mazé, dil mon hodin bekkúnore diyé, ze honó kiyé ze honó kiyóre fosón gorí fare, ze honó morotfuaye maiyafuaindóre fosón gorí fare, morotfuainde maiyafuaindóre fosón gorí fare, yíanor zor en no dekí murad zaiyóre honíkkar izzotor mazé hát dim boi endilla no. Buijjó niya? Te Allar mazé yáto duniyar mazé kanun asé, honó uggúa maiyafua morotfuare fosón goré zone zone, te zone zone biya goríbolla buli kucíc gorí fare, rasta yían fare. Te biya gorí baade mone ze mone hoó en gorí goi. Dine din bór hát de ano, raite rait bór hát de goi, dine din bór hát de goi. Buijjó niya? Toi yáre direct Thailandor hóboror mazé detailor sáte lekí de, fulicor torfóttu itar uore zehón investigation goijjé bóle, ite maiyafuwa ibáre no dekíle táki no fare en hoódde. Buijjó né? Ar raite dine 24 gónta ibar babote báfe bóle ite. Buijjó né? E ar dhoilla borilla fori giyé, beci lekí de asé nai no hoir, háir. Allaye hár uggwá musolman ókkolore endilla hóraf ham, fosar ham inottú hefazot gorouk. Assalamu alaikum.